Amour, ça fait plaisir. Bonsoir à tout le monde. C'est votre Mariam MBT pour les intimes. Je vous présente des canettes d'eau. Il y a 20 paquets de la part de Tanti Oulématou depuis la Belgique. Tanti Oulématou fait partie de nos meilleurs partenaires. Il faut se rappeler que c'est pas sa première fois de collaborer avec nous. À chaque fois, s'il y a une activité qui se présente, elle fait partie toujours des personnes qui nous soutiennent. Raison pour laquelle je la félicite et je l'encourage tellement bien. Tanti Oulématou, merci beaucoup et je demande si votre homonine se porte bien. Ça, c'est depuis Labé là-bas. Donc, ani den initira no ton bobo, ɓe tañini anta ko pellet. Hara ɗo humpondirde maɓɓe. En tout cas, grand merci à tout le monde. Il y a 20 canettes d'eau. Tout ça là, c'est pour le mariage que nous devons célébrer dans la semaine. Il faut le dire. Nous voulons le faire d'ici le 20. Nous sommes le 12, hein, donc dans 8 jours. Et dans 8 jours, nous n'avons pas encore choisi la femme qu'on veut épouser. Nous sommes dans l'embarras du choix. Parce qu'il y a quatre femmes. Parmi les quatre femmes, il y a la fille de la maman qui est aveugle, là, Salimatou. Bien. Elle aussi, elle dit qu'elle est prête à épouser l'enfant de Néné. Plus les trois autres, ça fait quatre. Donc moi seule, je peux pas faire le choix. Tout à l'heure, j'ai voulu faire un direct pour avoir l'idée des uns des autres, mais très fort malheureusement, j'ai préféré couper parce que non seulement il n'y avait pas de réseau, et en plus de ça, j'étais très fatiguée. Là, je ne vous mens pas. Mais néanmoins, vous pouvez me laisser en commentaire ce que vous voulez, votre proposition, il n'y a pas de problème. En tout cas, ko moƴƴi ko ɓuri e moƴƴude. Si en ndaari mo annduɗen, on innay jiyunku maamu nga haray no ɓuri e moƴƴude. Mais ɗon anndi, si en ƴetti kadi wa misal on ɗon, haray charge on no ɗuuɗi panndi. Parce que ɗon anndi jiyunku yumma makko fus alaa, o yaafoto goɗɗum ko Alla hokkata. Donc, non seulement si en jombii mo, haray kadi ko maa o nene makko déménage iwa ka ɓe loɓaa ga, haray kadi ko maa ɓe ɗaɓɓane suudu goo ka nder cour ko ɓen ɗon woni ton. Ɗon anndi ɗon, mais chambre goo e salon ɗon, on ɗon ƴettaaka taw ko 150 000. Kono haray jooni dépense ɗin ka suudu ma logement on haray woni 450 000. Sa ndaari on bannge ɗon a taway c'est coûteux. Deuxièmement kadi, e si en inni kadi en jombay on ɗon ɗo, mawɓe makko ɓen ɗon anndi son père est décédé, sa mère n'a rien. Et maintenant là, ça va être très compliqué parce que haray on ɗon kadi ko waɗanden oɗo kon fof ko ma waɗen ɗum ɗon kadi. Non seulement valise waɗete, ɓirangi soodete, piiji ɗi fof watte, haray c'est pas facile. Haa hannde on jomba ko dewgal makko aranal ngal ni haray. Donc voyez un peu les choses, charge wonɗo hoore on tigi on haray, c'est vraiment énorme. C'est vrai que les partenaires vont aider, mais franchement, l'énergie que nous allons se fournir là, c'est énorme. Là, je ne vous mens pas. Ça, c'est le premier point. Secondo, jiwun kadi, kun kadi watte dole ke blanc on, on non kadi ko jiwo futuɗo mo laba mo wadde métier, mo mari atelier, pardon, mo wadde apprentiyaagal. Ɓen non kadi no moƴƴi am. Kono ɓen non kadi ni lan ko ma mi yaa Conakry fii jombugol. Ko non le kadi gasirta. Si gorko jombay ko ma gorko on déplace o yaa jomba jiwo. Donc kadi aray mariage ji ɗin Conakry, musiɓɓe ɗon anndi c'est pas facile, hein, c'est compliqué parce que surtout non si tawi a darnana hoore ma suudu ton, yawgol ka yimɓe ɓen haray c'est pas évident. Surtout min hay yaadu Conakry ko naɓata la wo, c'est parce que j'ai pas le choix. Plus forte raison, célébrer un mariage là-bas, c'est autre chose. Mais le choix ne me revient pas de toute façon. Je laisse l'opinion juger. C'est ko ɓuri ko hoyde wonne waɗde, hein. Voilà. Aray kadi, o kadi jo tiggiiɗo, on non kadi o yaafoto, on non kadi o yanay. O yaafoto, on non kadi ko jiwo yanoowo. Mais nas ko, si ko leelumaaɓe woni, voilà, et puis ça va. Ɓe non kadi ko leeluma woni, ɗon anndi photo si woɗɗitike, c'est compliqué, hein. C'est pas du tout facile. Mais ɗum non fof, ça y, je laisse le choix, hein, franchement. Quatrièmement kadi, musiɓɓe, haray jiw waɗu kon kumbagi. Bien, si en ndaari mbaadi makko ni, en taway ko jiw mbobo on ni, parce que ɓe adani lan e vidéo makko on ko jiw mbobo on ni. Nane mi yodduno wonɗo mo newde on, o inni lan jiw kun heɓi 15 ans. Min ni mo a 15 ans, min ni 15 ans jombetay ko 18 ans, o inni wa jiw kun heɓi 18 ans. O inni lan jiw kun heɓi 18 ans. Jooni ɓen non no waɗani e facilité moƴƴa. Si ɗen faalaa jiwun kun, on ɗon kadi ka meɗen almaami yaa ɗo, haray waate naɓude gorooje ɗen. Voilà, donc haray kamɓe ɓe aray maamu nga, ko maamu ɗo waate waɗde haa jooni. Ɓe ni wosi ko nde yontere ɗo, kamɓe kadi ɓe woni prêt. Donc haray musiɓɓe, jooni je vous laisse faire les choses. Hono le choix, pardon. Haray jooni ko onon waata lan innde Mariam waɗen ɗo maamu Allah arkisi mum wo vraiment. En tout cas, ɓe fof ɓe holli faale ɓe faala, hara ko ɓuri e moƴƴude. On tini, donc haray meɗen jooni meɗen lanndi on, onon tigi yo waɗu choix on ɗon, parce que gorko on e famille mum on holli wondema haray le choix nous revient. Haray non ko anndintingol hannde, j'avais même réceptionné aussi la famille paternelle du jeune en question. E famille maternelle makko on tigi, ɓe arno men yiidi, mi holli ɓe haray menen ko miijo men faalaa ɓanginde fii haray waltagol yummiraaɓe ɓen e ɓiɗɗo mun on. Kono ko men waawi waɗde woo, men waawataa hikkaade e so fii jommbungal makko ngal, ko men heɓi kon fow ko maa ɓeynguure nden wontida e amen, men yaha men ƴamana mo jiwo on. Ɓe inni, kamɓe ɓe adduno aadeejo gooto gooto représenté famille on, ɓe inni jooni problème alaa, men inni jooni haray ɓe waawi yiltitaade. So tawi woni men toɗɗike jiwo on janngo haa faɓɓi janngo, men waɗay ɓe hito. Ɓay gorojo ɗen soodaama, men naɓa ɗe. Men lanndoo si jeeɓi jogitaaki. Si ɓe tolnii men, menen sago amen ka yontere ɗoo, ɗoo e 20 on, ɗoo e 20 watten haray haaju on. Ko ɗum woni miijo amen. Donc, de passage, merci beaucoup. Je vous laisse faire le choix. En tout cas, 20 canettes d'eau ici de la part de Madame Oulématou depuis la Belgique. Merci pour cet amour, Madame. Merci pour tout ce que vous faites pour cette organisation humanitaire basée à Mamou. Rappelez qu'il travaille pour tout le monde, sans exception, hein. Donc, la cérémonie, c'est pour très bientôt. D'ailleurs, c'est dans 10 jours. Dans 8 jours, et dans 8 jours, hein, dans 8 jours. Donc, tout le monde est convié à la cérémonie. Personne n'est exclu de la cérémonie. Fop no invita, hay on fof no invita. Kala wonɗo suivude men no invita. Hara meɗen inni on ko saɗi ko tooli. Aron wallito ɗon men moƴƴa. Haray ko 20 canettes d'eau woni ɗo. Donc, merci beaucoup, mes amours. Bisous.